Cíalna gra a Harbh féráilte agus níos táchtaí na mise híal na gasrútain, gra neartrá in Jacob, gra réim se lehan ábhrán, rudí ar nós feban na sláinte léinneamh, feban na rugaí as léinneamh, cad costas marchtá an léinneamh, hí an réigáin ach bhí si ar bhealach beganing difriúil go gaige bilbáí in san ré dhéidirteach seo. Seachas sin híalna gra a Harbh féráilte. Ná de an á bhachasú leis nóige ní réon óigeán. Beidir timpplaachtas ar réirde ní le headán. Agus beidir bhí mu caiint godóir sa rang maidir inslacht hirga is ní se sin an ach bhí se sin ar an scrúd a méle. So má hagat níos na ceáin beitlachtach sé níos in ceile. Ach tána gas brasanasta siad am ggóir siad chudaéis ráha deasaíana a dealdóg. Gwyna glóracha costas marchtá agus bhí daine áidir rinne daine cáúla sa dá tanneamhan. Agus ar nuí leis na gas golóróla seach maidir le daine cáúla. So ar an omlan an sásta, tá siad sásta an clústis confession. Cegurtid gra sé intice gra na freigraí a bhí testal socht fada, so gra bhí brú ama i gceist. Ach in áidíide ar an omlan tá Harbh sásta, gúir siad deis a go gailge i léirú.